Bwanyima y'abakozi b'akakiiko k'esente z'emirika okuheza akaire barikutonzya ahabw'okuburwa ebikosa birikumara, eizooba rya nyamwabazyo batungire akashe k'aha matama bwanyima y'okukwatsibwa amasimu ninga shi tablets ez'okukosa omu murimo ogu. Ninga zeete esimu aha b'emirika ba Community Development Officer na na ba Chairperson ba za sacco eza PDM. Ebyoma ebi gavumenti ebitureteire ngu tubibahereze ahabw'okwenda ngu omurimo gwabo ogu barikukora omu puroguraamu za gavumenti harimu PDM, ahabw'ab'emirika harimu okushorooza emishoro, harimu okukora za ripoota na n'ebindi kureba ngu byayoroba. Kandi hoona Asiimwe ayongyeire yaashaba abantu aba okureka omuze gw'okwihaho abantu sente obu agumize ngu obwahati rwekwatso zihweireho obu gavumenti yaabaheereza ebikozeso. Eya laputopu, eya kompyuta, byona tihaine eki etakukora. Ogwawe n'ogw'okureba ngu waatayipinga ebintu ebyo, haabe hariho okuza kupurintinga, nooza kuronda oku oraagipurintingireho aho, nainga okakisindika aha email kikarugaho okakipurintinga. Kwonka at least eby'okugira ngu nooteekwa kuza omu omu cafe, mara twapangisa genereeta, twaba turi omu kabaara, egyo emishango tukagishara. Beitu orikukurira abakozi omuri Kazo, Hajj Badru Mayanja ashabire abatwire esimu ezi obutazizaanisa barikuziha abaana baabo ngu ahabw'okuba ou eraagweho naagiriha kandi n'ez'ebeeyi y'ahaiguru. N'abaana bamwe mubakwasiza nyo ebyo egyo onu nagira ngu agikusikako ngu agitwara gwe togimanyi nze kangitwara zino zirina kompyuta eri baba bazigoberera so timukiriza abaana kukorerako bintu bikyamu zamwe ng'omuntu ate anagibuza yenna agenda gigura. Omuhwezi wa rdc, Mugisha Pade arabwire abo boona abarikuha abantu sente batari mu bigombe ngu begyendesereze ahabw'okuba nikyo baakoreire engyenderwaho ya PDM okuziheereza abantu abazishemereire. Akariho akasainingwa abantu nka ikumi aba enterprise group egyo with enterprise group members have visited so and so eh, and we have found that he has this enterprise and we, are, we acknowledge that he will be able to pay tikarimu ako bakasayininga enterprise tagizire ata kwonka basayininga ngu agizire ata nyuma ba chairman eh? mutakaselectingira abantu eh? akakiiko kanyu kubaza sente egi fomu ebi bahandiika aha fomu bihikire. Na bwanyima abatungire tablets ezi basiimire gavumenti ahabw'okubanguhiza omu mirimo yaabo. Amaizi ngaago kugakozesa munonga omu sisitimu egi eya PDM kwonka obu batuheereza tabs ezi ninteekateeka tizirafune buzibu nk'obu tube nitufuna omu masimu gaitu. Egyo nayo eba eri challenge ei tube nitufuna omu process ya PDM. Kandi ekigyendererwa eki n'okurwanisa omuze gw'okwiha abantu sente okubaha eza PDM barikugira ngu n'ez'okupangisa ebikukozesa ebirimu za kanyabwengye nk'oku abeebembezi barikushoboorora. Gashakwa Siima Naomi omuri Kazo ahabwa Sky TV ag'enshonga.